Bijuli Jamin Terang arong arat atum lang chehosi jun nangbomlang. Lakha 10 Howraghat constituency arlo prekjam adim along sai hem kangpupon lapen long-e kesompon. Nilip ahavar along Karbi Rong Asar Ameipi kapemanpon. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Lasi non birta angton pen arjupon-ik sinang. Keduk kesung keboidet rong arlo kedo arat atum aphan joike lapen mesen kejun alang kapaleji aphan Central State atum KAAC kaparlopon PHE Department along aningkanvang ta kuti kuti atangka palelo. Lapen kaprek kaprek scheme tame dengponbomlo. Bonta Karbi Anglong prekjam havar along pini arni anta labangso avarsai keledamdedet ajok lang chehosi jun nangbomlo. Lason thakthaksi lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Bijuli Jamin Terang arong arat atum mesen kejun alang kave pen ajok sai jokjesi lang kachehosi jun nangbomlang. Bijuli Jamin Terang arong don 100 pen langtuk elongvetsi lang chesokponbomlo. Adontin tame mesen kejun alang aphan langtuk chuhutponlo. Bonta lang longledet titi. Lasi don 100 arat ta la isivet alangtuk alongsi lang le cheho-o pusitame chesokpon nangkok titilo. Lasi Bijuli Jamin Terang arong arat atum prapjin pen mesen kejun alang avarsai nangpivektha pusi MAC Richard Tokbi lapen KAAC atum aphan kachiningri. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Nelitum kapachini alam ke lapu helo ho sir atum. Aningkan ningkan sitame nelitum ke lang ta nangtangte, me ta nangtangte. Inglong archim alangsi nelitum ke kaiketa lapusi choherek, kachosok damdamlo. Lang cheho ta pupelo, lapen lang chetheng ta pupelo nelitum ke. Alang kejun keduk aningkan ningkan ta. Lasi nelitum ke rong isi pe elong lapusi. Lang asap asup kedo alingsi nelitum ke rong isi sitame, nelitum ke lapusi chethor chethor lapu lang choherek damdamlo, sir atum. Tangte labangso alangtuk ke don an arat si nanglitum labangso alangtuk ke chosok-iklo? Nelitum ke labangso alangtuk kachosok ke nelitum ke don 100. Don 100 pente langtuk isivet ma? Langtuk isivet mane adontin ta chutuk ke chutuk replo sir. Sitame lang phophedet titi. Lang phophedet titi. Lasi lang phopo la barikha ahut esek anvet. Lasi ladak abang ke asa o thep der chot inglong archim. Lasi ladaksi rong isi isi tame nelitum ke lapusi chohereksi nelitum ke chosokbomlo sir atum. Tangte ke kachinglu chingthi ta dak-iklo ma? O, kachinglu chingthi sitame nelitum ke ahut pen ke ladaklo. Lapen ahut pen ke ha, Diplu aroi dampo, hapu ansi nelitum ke kachinglu dam-iklo. Tame nelitum ke local MDC jongsi nelitum aphan akanghon akangjinso jongsi do pulo tangte nelitum aphan ke lang abang ke akenangsot, lang pen me, ansitame nelitum aphan ke nangrapvek nangji pulo sir ho. Nelitum kachiningri kachininglak ke nelitum sung ke sung ongchotlo. Lang kejun anta lapen hem rit kedo anta. Nelitum ke chingludun thai ave, chingthidun thai ave. Me ta chethordun thai ave. Kene aphrang ke bang nangronlo tema sitame lang ta lapusonsi nelitum aphan ke nangplak nangplekdetlo sir atum. Aphrang kerap dolo sitame aphrang phrang nelitum sitame nanglele ako bate nangle mirak ahut ke nangkerap dolo. Lapu Dongjam anatthu pensi alang ke kevanlo sitame nelitum methang tong kechokchelo ne, mante rat tong kechokchelo ne, sitame alang apong abang nangplok lap amatsi non abang ke nelitum ke lang lapu chutuk pachom pachamsi lapusi jundunbom lapen chosokdunbomlo sir atum. Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi kachepaduk pen ajok Theripo niphai 20 arni lakha 10 Howraghat constituency arlo prekjam adim along sai hem kangpu lapen long-e kesompon. Kechengsi Howraghat constituency arlo Hidi Bonglong along CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen Kali Mandir kangpupon. Lapen Ekalavya Model Residential School along-e sompon pen labangso aphi Howraghat ahithi along bongkrok ingpu ponthu. Beloguri pathu aklam along Howraghat BJP Mandal Committee atum patirpi ponsi rat ameipi padopon. Bangso along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM Khonsing Rongpi lapen Team Karbi Anglong atum do-an chetongdun lapen ongdung kethe kiding atum BJP klembangphu bangphi atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pachunpon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. প্ৰথমবাৰ কাৰ্বি আংলঙত কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ আঁচনি 27 কোটি টকা, 27 কোটি 50 লাখৰ টকা আঁচনি একলব্য বিদ্যালয় আজি আমি আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে আৰু কামো আৰম্ভ কৰি আছে। প্ৰায় 50%ৰ কামটো সম্পূৰ্ণ হৈছে। ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, বৰ্ডাৰ পিচিঙৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, কেণ্টিনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, যোগা চেণ্টাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ৰাস্তা পদূলিলৈকে আমি আজি আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে। জল জীৱন মিছন, PEC জৰিয়তে আমি জল জীৱন মিছন আজি উদ্বোধন কৰা হৈছে। প্ৰায় 130 পৰিয়ালে সেই পানীটো 24 ঘণ্টা পানী পাই থাকিব। আৰু সেইটো কোটি টকা আঁচনি, সেইটো আমি জল জীৱন মিছন আজি উদ্বোধন কৰিম। তাৰ লগে লগে আমি মাৰ্কেট ছেক্টৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 10 কোটি চিফ মিনিষ্টাৰৰ special package doctor Himanta Biswa Sarma ডাঙৰীয়া কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে 26টা সমষ্টিত 10 কোটি, 10 কোটি টকা সমান্তৰাল হিচাপে আমাক সেই আঁচনিটো দিয়া হৈছে। আৰু 260 ক্ৰ'ৰ্ছ টোটেল কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে অৰ্পণ দিয়া হৈছে। আজি হাওৰাঘাট MAC সমষ্টিত খনসিং ৰংপি ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আজি উদ্বোধন কৰা হৈছে। এনেধৰণৰ আমি স্কুলবিলাকৰ আমাৰ ইয়াত বিধায়ক দৰসিং ৰংহাঙৰ নেতৃত্বত তেখেতে সেই আঁচনিটো দিয়া হৈছে। 50 লাখ টকা স্কুল বিল্ডিঙো আজি আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে আৰু লগতে আমি ৰাজহুৱা মিটিং হৈছে। ছাৰ, আজি কাৰ্বি আংলং ছাত্ৰ সাহিত্য পৰিষদৰ নিৰ্বাচন চমু চাপি আহিছে। আজি হাওৰাঘাটৰ পৰা আপুনি নিৰ্বাচনী ৰণৰংগ আজি আজি যিটো হৈছে, এইটো কাৰণে আহিছোঁ। অকলেতো নহয়, আমি চৰকাৰৰ যিবিলাকৰ আঁচনি লৈছে, এই এটা বছৰত যিটো চৰকাৰৰ আঁচনি, যিবিলাকৰ কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিবিলাক আঁচনি আমি গ্ৰহণ কৰিছে, সেইবিলাকো আমি উদ্বোধন কৰিব আহিছোঁ আৰু লগতে ৰাজহুৱা সভাতে আজি মানে আপুনি যুদ্ধ ঘোষণা কৰিছে হাওৰাঘাটৰ পৰা, নিৰ্বাচনী যুদ্ধ, যুদ্ধ। আলে, যুদ্ধ নাই, এইটো চবেই ইয়াত BJP আৰু আপোনালোকৰো BJP, চবেই BJP ইয়াতে। আপোনালোকৰ BJP নহয় নেকি? চবেই BJP। মানুহে পৰিৱৰ্তন বিচাৰিছে, পৰিৱৰ্তন হোৱা নাই নেকি ইয়াতে? পৰিৱৰ্তনটো হৈছে। কাৰ্বি আংলং শান্তি হৈছে, শান্তি হোৱা নাই নেকি এতিয়ালৈকে? এতিয়া কোনো সংঘাত নাই ইয়াতে। যেতিয়া শান্তি হোৱাৰ লগে লগে আমি উন্নয়নমূলক কামবিলাকৰ আমি আগুৱাই লৈ যাব পাৰিম। হাওৰাঘাট সমষ্টিৰ পৰা টিকেট দাবীদাৰ কেইজনমান আছে বৰ্তমান? টিকেট দাবীদাৰটোতো, টিকেটটো বহুতো থাকিব পাৰিছে, টিকেট বিচৰাটো। কিন্তু যোনে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি টিকেট পাব, তে ৰাইজে তাত ভোট দিবৰ কাৰণে সাজু হৈ আছে। Nilip angkang along kedo-an rong asar atum chingrumsi kedamtang There niphai 19 arni Chokihola Higher Secondary School pathu aklam along rong asar ameipi pamanpon. Meiphu Bidu Bey pensi labangso amei charipon. Chunbang Baburam Rongpi pensi kachetong aluhi atum aphan kapachini asai dengpon. Meipi along Ratan Terang, 24 Plus Organization Convener, Litson Rongphar, 24 Plus Lamjai Sarpo, Dr. Ronjit Ronghang, Principal Chokihola Higher Secondary School, Bibison Rongpi, Principal Longmirjeng College, Dentaghat, Nilip KCS amaiphu lapen kaprek kethe kiding atum chetongdun. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. Karbi Rong Asar Amei lapen la 24 Plus Organization pen nanglitum kachesong aputhak non ko-an angdeng le lapen ko-an kechun nangli thanponji ma? Non amat ke ilitum ke bang rat chari keklem atum ke, rat pangri keklem, rat chari keklem atum ke latum ke kaita kechok akam ta chokche bomlo, kechokche akam ta kechok pusi bomlo latum ke. Lasi labangso kepleng abang ke ilitum ke lahelo army pu theklonglo te rat chari keklem ilitum labang ke ning chethe thai ave. Lasi labangso abang ke itum nangchunche tik kechesong me non amat ke nangchun-etlo pu itum pu pudam ne lang. Athe ma puthek isi hini birta kemenang pale rong asar atum akemang pachunpo pachokpo abang ta hala abang ta non council akilik nangkele ajoine si labangso lam dok lam bai labangso aphansi abang labangso abang ta keklem chot mani ke. Lasi labangso abang ke lapusi chesong pon dam bomi. Lapen jasemet pet pin labangso cherok tok mai kapado abang ke dak atumi abang ke Duarbagori dolo, pini abang ke Nilip dolo, penap abang ke Hamren dolo, penap dik lapusonsi dak havar 26 mane 26 a constituency along ta 81 havar amei abang ta lapusonsi havar amei pachito petpo pini ta ilitum dak labangso di sibak doi ladak pini kachetong. Lason asitin havar amei ta lapusi maithai ke lapusi padopon-ik bompo. Jasemet pen rong asar atum ajakong, lapen jasemet pen non Karbi Anglong nangkevir po dokdok apor, nangkevir rangrang apor non Karbi akhei atum anuttin kete keklem kedam basan chongrai halabangso abang non ning isivet do pen keklem kedam nangli party neli song nangli dhorom puji pepin pen kachingrum nangji keklem dam damrapet pang halabangso akenangsot pu halaso cherok tok amei lo, lapen halabangso chingrumji pu ne non pen ke itum chesongji aling ta Karbi labangso rong asar amei ahin pensi Karbi rong asar pu pu anta kalilo, rong asar ma rong asar achatai along pangtang pensi do-an ason suri kesung ta labang chepajok nang hadak nangli chesong pon nangpo aphansi itum kachetong mate labangso cherok tok amei padopon. Tangte non la election aphrang jongsi labangso nanglitum akemang pon chun ponpedet pote nanglitum kopipi kachesong asai dengponji? Labang ke, labangso aphrang si chunchedet pulote rong asar atum ke jat punon pon amethang asi angtong ke lake chepaklangpo lake mo election apor chinipo. Lapen anpar abang ta ilitum ke ahavar tin alongsi lapu prekjek itum kachesong dengponpo. Lapen anpar ta isi prekjek prekjek Karbi Anglong phurkimo rotdut rotdut lapuson kachesong angdeng ta ilitum ahin pen sikdang pon-ik bomlo lapen lapuson padopon-ikji. Tangte BJP atum jongsi nanglitum halabangso nanglitum akemang pachundet pulo tangte nanglitum la BJP aphan sita vote kejokji aphan ta kachesik do ma? Jongsi BJP a-government pen atum jongsi ilitum aphan jongsi nangklempidet, non isi alam separate, non rong asar atum apen chesong kor aphli pen mate rong asar pen kachesong bom ke labang ke rong asar atum ajakong chot kali. Dak separate electoral roll do, ladak separate electoral roll do, ladak nangli longle phelang land alienation do, customary law do, TVDC do, dak son suri akeheno ason do-an itum kakham kedo. Lason laksi non labangso clause 2.3 song throk atum lamton kachetok, clause 2. seat kep keng sanction kepik halabang ke itum kroikre pu halabang ke itum nangchesong bom nangbom. Lasi la do-an akesung jongsi pachok la pulo tangte Karbi Anglong arat si vote pi ke ilitum putingai ni. Karbi Anglong arat aphan jongsi kemesen kechok-et jongsi isi apor kimi monsam aphan jongsi Karbi Anglong aphan kamatha pen jongsi isi atovar kimi jongsi vanpi pulo ta lake neli Litsong Rongphar ba komane rong asar pen putingai ni lake. Bang Karbi Anglong arat thurpak si bang pahaiji kente. Halatum aphan lapusi support ho-or pidun ni ke. Sitame non apor kedamtang an apor ta alanglitum pini arni Karbi Anglong arat aphan, Karbi arat aphan ho, lapuson kemesen aphan keklem kedam pon. Mo mo ningkan pharo suri pata non apor ilitum Karbi Anglong Ser Anglong paman verji halabangso abang itum theklongle. Non itum council along itum lang chenang more than 200 post, grade 1 pen lapen grade 2 halabangso post en kadar pen klem. Council along boreng avar se keklem bom atum aphansi non ke state government pensi dormaha pipo. Non council pen dormaha pi un-e pu. Yo, non council grade 1 pen grade 2 officers akethe atum aphan jongsi, alanglitum jongsi, a post amukha jongsi state government a employee jongsi convert un-e pute, halake council ke khurung vanglo, autonomous council pu kamen jongjong dolo. Lasi lason son suri keheno dopik BJP atum nangklem. Lasi non jasemet pen lake itum komane party, lapuson party kudu kurun hai, keme kechok alongsi itum kaketa, ako ardi pidunji, lapen chesong pon bomji. Pini dak neli bahavar along nanglitum la Karbi Rong Asar Amei kepaman pon nangkok aputhak nangli thek pen than pon-ik ma sir? Pini ladak neli Karbi Rong Asar Amei ingdeng pho kechok, laso ketalam nangkok ke kedamtang tarik 12 Diphu Longmirjeng atai along Central Committee mate havar tiripi amei kapingkhat atengsi nelitum pini laso amei paman ponlo. Lasi neli along rong pharo isi rong phokep sose, Borpung Tarapung, Borlangso, Sarihuti pen chenglok Maya Rong, Langso Mipi, Koilamati area do-an pen sitame laso amei Rong Asar Amei along nangchetongdun, laso amei along nangchetongdun. Rong Asar det pu alam kalilo, dak Basapi, Servan kep along korte ingjir, lapen Chinthong Asar, Ronghang Asar, lapen Mekar Mithur Tekok Tiki korte ingjir atum ta laso amei along nangchetong. Jasemet itum laso amei along kepaman pon nangkok ke lapu henlo, non itum Rong Asar atum akemang TVC, Traditional Village Court lapen Traditional Village Council, Traditional Village Development Council, lahei kachesong kepachunji aphansi nelitum chesong pon bom. Lasi isi alam vaidak pen thanji, nelitum Nilip Karbi Rong Asar Amei ahin pen mate Nilip Rong Asar hoi ahin pen itum kipuji abangke, jongsi nelitum Rong Asar Amei atum akemang pen alam jongsi election aphrang jongsi nangpachunpipe pulote kevangji election along pen abangke nelitum ke party langle bangphusi langji. Lasi laso along abangke nelitum pini laso amei along ta vaidak pensi nelitum media through di pen media pen nelitum than pachinilo. Tangte nang jongsi la chunchedet pulo tangte nanglitum kopipi kachesong la Rong Asar atum pen kachesong asai dengponji? Nelitum jongsi laso Rong Asar akemang jongsi chunchelo pute kevangji MAC kilik along abangke nelitum aphan komatsi nelitum aphan nangkerap abangphu, itum Rong Asar akemang nangpachunji abang halabangso abangphu aphansi nelitum langpon nangkok. Lasi nelitum ke pulo je party langle amonit aphansi langji. Tangte non ako nanglitum aphan komatne arleng kethe atum nangkachechakdun dolo ma, labangso aputhak nangcherapdun pen mo election ahut nangcherapdun tha pu lason kachingki do ma? Pini arni anta laso alam abangke avelang sitame joijoi pen birta kelong ke rong asar atum aphan kachingki kachethanji ke inghong ding asonsi do, puvoiphit sita netum pen netum adung along non ko ke bang nangpatibok avelang. Tangte non la Team Karbi Anglong pu kachipu atum pen nanglitum aphan ko-an a-respond ke-en pon do rong asar atum aphan? Lasi kedamtang netum tarik 12 itum proposed chairman la Longmirjeng atai Taralangso along itum aphan mei nanghang, laso mei along chitum chipudaklo je itum hala Finance Commission pen Council along NOC nangpali-etlo, lasi laso aphi itum chingvai thu abangke prapjin pen itum Sar Tuliram Ronghang athengno itum laso alam aputhak prapjin pen nangklempi aphansi itum chuni. Thekthedet sitame non damtang an ningkan ke-un an ke Nilip Havar Basapi Amei ahin neli arjap pilo. Lasi nelitum Nilip Havar Basapi Amei ahin pen karjap mate, Basapi Amei amahang apathek dam adim ke lahelo. Karbi Rong Asar Amei atum lapen song 24 abat atum alanglitum akachesong along mesen pu kethekdun long pen ajok, methang akhei ajakong ke aphan akachesong along mesen pu kethekdun long pen ajoksi nelitum so-arlo ahin pen sitame un-an pen kachepangtang pen lapen nelitum un-an pen jakong horang ho-ol kepidunji, kachetodunji, armu okso nangji, so-arlo ajakong nangji pu sitame nelitum kachetodunji aphansi nelitum Nilip Havar Basapi Amei sitame nelitum mahang patheklo. Lapen Nilip Havar along chot lapu kali Central Committee Basapi Amei sitame nelitum Basapi Amei ahin do. Lasi so-arlo hamphang pen kachesong nangji ajakong an apor ahut nelitum un-an pen rong asar lapen 24 plus kachesong along nelitum armu okso pen nelitum akenang apor ahut sitame nelitum kachesongdunji aphansi nelitum kengkam chejor ponji. Non kedamtang an nanglitum la Basapi Amei pen nanglitum kopipi kachesong asai kedeng pontang do? La Nilip Havar rong asar atum akachesong along sitame nelitum un-an pen ke nelitum alanglitum kachesong akam de tin along an sitame nelitum kengkam chejordun. Pini abirta pen sington paniklo, dome thakme, kardom.